Et voilà, on est arrivé au Grutas et on s'est garé juste avant le parking justement des grottes. Le souci c'est qu'on a 3 jours de pluie derrière là. L'avantage maintenant c'est qu'on a la Starlink, donc on a l'internet de partout. Ça c'est génial. Incroyable. Il n'est que 8h30 et il y a déjà du monde. Bon, il faut dire que ce sont des sources d'eau chaude, alors ça gêne pas trop. Nous voyageons depuis plusieurs années afin de découvrir notre belle terre. Alors, rejoignez-nous dans notre aventure avec le Fuso. Voilà, matin du 15 novembre, et ça fait 3 jours qu'on est là. On n'a pas vu un seul véhicule qui était à côté de nous, et là d'un coup, hier, ils sont tous arrivés. Alors en principe, aujourd'hui, il va faire super beau. Bon, les montagnes ont toujours accroché les nuages, et puis il est 6h30 du matin, donc c'est un peu normal. Mais on a passé un bon moment et c'était hyper calme ici. Bon, nous voilà partis, on a attendu le beau jour, hein. Vous pouvez regarder, il fait beau. On a pris uniquement les maillots et le t-shirt qu'on va laisser sur place, on va le jeter. Regardez, magnifique, hein. Magnifique, hein. On va laisser bouillanter. On va aller voir ces grottes, qui à mon avis sont les seules choses à voir ici, hein, parce que les bassins en béton, comme on a pu le voir, ouais, non, c'est pas la peine. c'est pas trop notre truc, hein. Je sais pas si c'est vraiment nettoyé tout ça d'ailleurs. On est sur la bonne direction. Nous sommes face à l'un des coins les plus spectaculaires de l'Ejido de San Cristobal. À ce même endroit, nous trouvons la grotte principale, située au pied d'une magnifique cascade où coulent des sources chaudes, qui forment ce que l'on appelle la rivière Tolantongo. C'est une rivière qui se distingue non seulement par son bleu turquoise profond, mais aussi par sa température, 34 degrés. Il est important de savoir que dans cette grotte principale, vous pouvez trouver un grand nombre de formations géologiques, nées précisément de l'accumulation de divers minéraux. À l'intérieur, la température oscille entre 35 et 38 degrés. Nous sommes donc dans un véritable spa naturel. So I can do what this and make us both forget, only to start it up and play it out again. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me every time I see. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me every time I see. Oh, there's a light. Bon, pour aller voir la Gloria, la grotte, il faut payer 100 pesos par personne. Quel athlète!
C'est bon le soleil. Hein. J'ai un peu frais quand même, hein, là-haut. Hein. Bon, ce qu'on savait pas en fait, c'est qu'on pouvait prendre les serviettes et les poser sur le côté. Il n'y a pas besoin d'avoir de consigne. Puis l'eau est chaude. Tout ce qui est naturel, c'est magnifique. Ah ouais, c'est beau. Après, les bassins aménagés, comme vous allez voir après là, même déjà on en a vu, hein. Ça c'est moins joli. C'est le menu du jour avec des haricots rouges, du riz et de la viande. Et des pommes de terre avec une petite sauce de tomate. Buen provecho. Donc là, on prend la piste qui est juste à gauche en sortant des Grutas pour aller voir les Prismas basalticas. Il y en a pour 115 km hein, quand même. Hein. Ah, ça bouge hein, là. Alors voilà la piste qu'on va emprunter plus bas. Il y a beaucoup de zigzags. Hein. Quand on voit tous les virages qu'il y a pour arriver, ça va pas être triste. Hein. Et voilà tous les virages qu'on voyait sur le téléphone. Hein. On vous a pas menti. Et normalement, on va là-bas. Je vais vous faire un petit zoom. On est en train de parlementer là, voilà. Pour voir combien on va payer pour dormir sur un endroit privé. Alors il nous demande 200 et nous on lui en propose 100. 100. Ça fait déjà 5 euros quand même, 6 euros. Elle est partie voir son mari, mais ça fait déjà 5 minutes. Hein. Jamais elle aurait... On va finir par dormir devant le portail. Hein. Regardez ce petit chien, le pauvre, il n'est pas la même enseigne que Nana. Hein. On a réussi à négocier le prix à 100 pesos, ça fait 5 euros. Ce qui est tout à fait normal parce qu'on a besoin de ni d'eau ni d'électricité. Bon là il est tôt, hein. Vous voyez à ma tête. Hein. S'il y a une chose en fait qui nous a réveillés ce matin, c'est ça. Vous l'entendez arriver? C'est très agréable le matin. Ah ouais, qu'est-ce que c'est que cet arbre hein? Avec des haricots. C'est marrant, hein? Alors aujourd'hui, on va prendre une piste de 120 km à peu près, qui part dans des Grutas de Topolongo, où on était hier, là, et on va aller jusqu'au Prismas basaltico. Donc on traverse, si tu peux voir ici, là, je sais pas, il y a le soleil, on va traverser la réserve ah oui, Barranca de Metztitlan. Voilà. Ok.
Et il paraît que c'est très très chouette. Voilà où on va monter là. Là, on voit bien la piste qu'on a pris hier, là, tout en zigzag. Très très belle piste, hein. C'est interdit? C'est pas possible, on n'a pas vu de pancarte avant de monter. En tout cas, on vient de se faire une belle piste là. Bon, mais on vient de se rendre compte on vient de faire une piste interdite. Ouais. C'est ta faute? Mais moi, j'ai rien vu, moi. Quand on l'a prise au départ, on n'a rien vu du tout. Par contre, les villages, enfin, les deux villages qu'on vient de voir, on ne sait pas de quoi ils vivent, ces gens-là. Hein. Franchement, il n'y a rien du tout. Hein. C'est très sauvage. Et puis, pour y accéder, c'est pas évident non plus. Hein. Par contre, au niveau des animaux, on n'a pas vu grand-chose. Hein, à part quelques corbeaux ici et un Great Runner. Vous savez, le petit animal qui est dans Bip Bip. Qui est passé, en effet, Très, très vite. Ben oui. On continue? Allez. San Cristobal en bas de la vallée. On va y aller. San Cristobal est revenu. Ouais, c'était une chouette descente quand même, hein. Avec des paysages de folie, des cactus. Des cactus qu'on n'a pas l'habitude de voir. Mais cette agriculture, j'arrive pas à savoir ce que c'est. Pourtant, je l'ai pris en gros plan et rien à faire. Hein. Donc on arrive à San Cristobal. C'est ça, San Cristobal. ¿Es tomate? Y tomate. Acá enfrente están sembrando papa. Papa, ah, pomme de terre. Ah. Gracias. Donc ça serait des cultures de haricots ici. Hein. Un arbre dans la roche. On voit qu'il y a de l'eau et donc de la culture.
Mais ce qui est inquiétant, c'est cette pollution. Là. Tu dis que c'est des araignées qui sont dans les arbres. Ben, on dirait des toiles, hein. Ah, celle-là, elle est vraiment bizarre. Hein. Alors pour faire ta sieste, Impossible. Est-ce que vous entendez? bon, on va dire que c'est de la bonne musique quand même. Hein. Cacahuètes. Gracias. Donc en fait, elle pile de la glace. Alors où on va ce matin? Alors, on va visiter les Prismas Basalticos. Après avoir fait la piste qui nous a un peu éreinté hier. Hein. C'est magnifique. Hein. C'est magnifique. Bon là, il fait un soleil de folie. C'est une toute petite balade apparemment, hein, qui fait 2 km. Ah ouais, c'est quand même UNESCO. Hein. Ouais, cette formation géologique là. Mais ça peut nous rappeler finalement le pas des géants en Irlande qu'on a vu, tu te rappelles? Ah oui, tout à fait. Bon, ça sera peut-être un peu différent, mais ça va être la même structure de la pierre. Ah, quand même, ça vaut le déplacement quand même, non? Ah ouais, c'est vrai que c'est beau. Hein. On va passer par le pont suspendu. C'est une bonne nouvelle, hein. Nana peut nous accompagner, donc ça c'est chouette quand même, parce qu'il fait quand même très chaud aujourd'hui. Hein. Les prismes basaltiques se sont formés à partir de l'explosion d'un volcan, il y a des millions d'années. Grâce à cela, le magma s'est lentement refroidi en milieu aqueux, ce qui lui a donné la forme hexagonale aux colonnes. C'est un très très chouette complexe hein, pour les gens qui veulent dormir là et se reposer. On voit une ancienne hacienda qui a été construite par les Espagnols au moment de la recherche sur l'or, l'hacienda Maria Rego. On retrouve les mêmes barbes espagnoles qu'aux États-Unis. C'est marrant, hein? Ce matin, c'est la doudoune. Pourquoi? Parce qu'il fait frais. On est à 6 degrés, 8 degrés, alors que l'après-midi, on monte à 24, 25. Il fait très beau. Et ça va être comme ça toute la semaine. Donc on va en profiter pour visiter. Et à midi, c'est la surprise, on va manger quelque chose qu'ils font ici dans tous les restaurants. On vous montrera ça tout à l'heure. Bon, finalement, on a trouvé un petit resto juste à côté, bord de route. Es cerveza, pero preparada como michelada. Michelada, ah. Michelada. Con, ¿qué hay? ¿Ingredientes lleva? Sí. Lleva sal, limón, poquito de jugo de naranja y salsas Maggi, inglesa. Ah, inglés. Y nada más. Ok. C'est pas mauvais, mais je préfère la bière quand même. Tu vas goûter? Non, Non, c'est pas. C'est ce qu'il y a au bord là. Je sais pas ce qu'on dirait de la confiture de je sais pas quoi. Tu viens goûter la trucha? Donc c'est la michelada. J'ai regardé sur internet. C'est une boisson typiquement mexicaine. Donc là maintenant je sais ce que c'est. Elle se prépare avec de la bière comme base, du jus de citron vert, du sel, une sauce pour assaisonner. Donc ça peut être soit du type Maggi, sauce anglaise, ou alors une sauce piquante à base de piment. Super.
muchas gracias. Ça m'a l'air bon tout ça, hein. En fait, c'est une truite en papillote, quoi. Alors, ce qui est marrant, c'est qu'ils mettent du fromage à l'intérieur de la truite. Vous voyez comment il file, là? C'est la pyramide de la Lune, pas de la Dune. La pyramide de la Lune.